Ngati pali munthu yemwe wayesa zinthu zambirimbiri kuti achepe thupi ndine. Kwa nthawi yayitali ndakhala ndikudabwa kuti sindimadya kwambiri komanso ndimapita ku gym, koma thupi langa sikuti limasintha kwenikweni yayi. Kuyambira chaka chatha cha mu August ndinatsimikizika kuti ndiphunzire chenicheni chomwe chimatipangitsa kuti matupi athu asamasinthe. Ndipo ndimapeza zinthu zomwe zina ndinazikambapo pa maphunziro ena. Koma ndiyambe ndi ma mistake kapena zolakwika zina zomwe ndimapanga. 1. Chidwi kapena kuti focus yanga yambiri inali pa skelo, nambala basi. Skelo ija sinena zambiri, sinena kuti mafupa ako akulemera bwanji, nanga pa nambala imeneyi mafuta akulemera bwanji, nyama yako mamaso zako akulemera bwanji. Skelo ndi yabwino koma sinenayi kuti thanzi lathu la tunthu lili bwanji. 2. Ndimafuna zotsatira za pompopompo. Ngati ndayamba kudya bwino lero, ngati ndayamba kupita ku gym lero, kuyambira wiki yammawa ndiyambe kuona kusintha mthupi mwanga. Zomwe zisali zoona chifukwa choti tikadya ngati nsima yathu ija, ngati mukumbukira bwino, imasanduka glucose. Zosalirazo zimasanduka glycogen. Mmene tikhozonena ngati ali ngati glucose woyika mfriji, kuti ndiwo tangozika mfriji tikazifuna tizitulutsa kuziphika. Ndipo zosalirazo zimasanduka mafuta. Glycogen ameneyi amasungidwa mchiwindi chathu komanso mmamasozi athu. Pa 1 gram ina iliyonse ya glycogen yomwe thupi lathu ingasunge pamabwera 3 grams ya madzi. Pachizungu timati water retention. Ndeti kangoyamba kumene gym kandi diet timaluza kwambiri weight mwakatiti, koma weight imeneyo kwambiri amakhala madzi ndi glycogen uja. Imene zija zikatha timadzafika nopena pake pokuti weight yathu sikusintha, kenako timadzagwa ulesi kuti andikupanga china chilichonse ndimatsika koma pano ndasiya kutsika. Mwezi kutifikisa ku mistake yomwe ndimapanga number 3. Kusasiyanisa pakati pa weight loss ndi fat loss. Pachichewa titaonena kuti kuchepa thupi ndi kuchotsa mafuta. Unaona mwina anthu kuti achepa thupi koma sakuonekabe bwinobwino, akuonekabe ngati kathumba. Shape yawo sinabwere bwinobwino, mwina mkono kungolendewerabe. Achepa thupi koma ukanikabe kuthamanga, kuyenda mwansanga. Chifukwa chokuti thupi lawo limataya kwambiri nyama yawo, masozi osati mafuta. Pofuna ma results apo mpopompo. Ndikati ndione zinthu zanga zambuyo, sikuti nangofikira lero ndi lero kuti ndanenepa yayi. Kunenepa kumabwera monyang'ama pang'ono. Sketi umatha kulimbikirabe kuyivala ndithu kwa chaka ikukuthina. Pakatano zaka ziwiri mpamene mazazindikira kuti munthu unedu ndikufunika zovala za nyuwani. Ndiye weight yathu yatenga 2 years kuti ibwere, koma ife tifuna zoti ichoke mu miyezi 6. Palibe nzeru. Mistake number 5 yomwe ndimapanga ndikutengeka ndi matupi kapena maulendo wa anthu ena. Anthu ndife osiyana, chimenecho muchivomereze. Ndikudziwa munthu wina amene waluza over 50 kgs mu zaka ziwiri atangosiya kudya nyama. Koma ndikudziwanso anthu ena omwe ananenepa kwambiri atayamba vegetarian, atasiya kudya nyama. Kuyambira chamu October 2025, mene ndinayamba kuzindikira zolakwika zanga ndikukhonza lifestyle yanga kapena mene ndimakhalira tsiku ndi tsiku. Ndakwanitsa kuluza 5 kgs, ndipo zovala zina zomwe sinazivaleko mu zaka ziwiri zinayamba kundikwana. Kwa inoona mwina kusintha muzakuona mu December, koma ine mwini wanga ndikuona kuti thanzi langa lasintha kwambiri. Ndimatha kukwera mastepe osapanga phuma, komanso sindimafowoka ndikadya mene zimapangikira kuyambirira. Ndinazindikira zinthu ziwiri zazikulu zomwe zimandipangisa kuti ndisakhale wathanzi komanso ndizikanika kuchepa thupi. Choyamba, stress yomwe ndinayizolowera mthupi mwanga mosamaonanso ngati ndi stress. Pano ndikamamba tsiku langa ndimaonesesa kuti ndikudziwa zinthu zomwe zikundipatsa nkhawa ndipo ndikutha kudzipanga control. Kachiwiri, tulo. Ndinali munthu ozichemerera kuti ndine night owl, kadzidzi, kuti ndimagwira bwino ntchito usiku. Zinthu zina za kuntchito kuzipangira dala usiku cholinga mamawa ndizangokhala, zomwe zimandipangisa kuti ndisamagone. Nditawerenga za tulo, mahomoni athu komanso stress, ndinali ndi chikayiko. Ndimaona ngati ndinkhamba kamwa kuti koma zoona munthu ungasinthe moyo wako kwambiri chonchi ungogona mosachepera 7 hours. Koma nditangochipanga kuti zivute zitani ndizikagona msanga, komanso foni yanga ndiziyika ku night mode in case mwina ndifuna kuyigwira kuona nthawi ndiye kuti tulota ngati sathawe. Naona kusintha kwambiri. China ndinazindikira ichi. Ngati pali chinthu chomwe chimadya glucose kwambiri mthupi mwathu ndi mnofu wathu, muscles. Ngati tilibe mnofu wambiri, makamaka azimayife, ndiye kuti chakudya chonse chija tikudya chija chisungidwa ngati mafuta. Nanga sichikusuwa popita. Ndinayamba kupanga zinthu ziwiri zomwe zimaonjezera muscles mthupi mwathu. Namba kuonjezera zakudya zomanga thupi, ma protein. Mazira, nsomba, nyemba, chicken breast, pamene muli ndi ndalama, plain Greek yogurt komanso cottage cheese. Kuchoka pamenepo muyambe kunyamula zitsulo. Chomaliza kapena chomaliza nchimodzi, ndinasiya kupanga ma diets.
ndinazindikira kuti thupi langa limafuna stable energy, mphamvu kapena chakudya chobwera mwakayaziyazi, osati kudya kwambiri kenako ndikhale zii osadya. Nthawi zambiri mama simakhala ndi njala, koma ndimayesesa kudya mwina mazira awiri ndi tea. Ndidyaso china chilichonse malire papite 4 hours. Komanso anthu ambiri amene tili pa madaiti sitiwerengera bwino zakudya zathu. Kuti muonde simukuyenera kungochepesa macalories anu apatsiku pokha ayi. Mukuyenera kudya mafuta okwanira, mukuyenera kudya ma protein, zokudya zomanga thupi zokwanira. Ndi chomwe chimachitika nthawi yomwe ndimapanga intermittent fasting. Sindimadya mokwanira, ndimadya pang'ono. Ine choncho ndimati ndikupanga bwino. Osadziwa kuti zimenezi zikusokoneza mthupi mwanga, mahormone akusokonekera, thupi langa likungosunga glucose wina aliyense ngati mafuta. Chomaliza, ndipo ngati simunatole china chilichonse pa video imeneyi, mutole chinthu ichi: fiber. Focus on your fiber. Zamasamba, nyemba, chiya tinakamba uja, zimazi zambirimbiri kumwa zandithandiza kwambiri kukonza m'mimba mwanga kuyamba kuchirira mkati. Ndrama zanga zimatha ndi masamba chifukwa choti masamba amadula, koma zimathera pachione ndithu. Sikelo langa simayang'ana soyayi, muna ndimayang'ana pamodzi pa mwezi. Chifukwa thupi langa lokha limandiuza za thanzi langa ndipo ndimalimva. Target yanga ndi fat loss, kuchotsa mafuta. Ndiye ndazipasa zaka ziwiri chifukwa mafuta amavuta kuchoka. Patsiku mwina size ngati 1 tablespoon ya majalini ija basi omwe angachoke pena. Koma ubwino wake ukachotsa mafuta ndikukhala kuti uli ndi nofu, umanyamula maweti. Zimakhala povuta ndipo zimatenga nthawi yayitali kuti udzanenepenso. Sitifuna kungochepa thupi 2 minutes nkubwereranso mene zimakhalira mbuyo omwe yayi. Pano tikusintha thanzi lathu lonse. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.